1 km. And the race One km. 6:50 naman yung pace. 3 km. Ang hirap ah. Ito na yung mahirap na part. 5 km na, so 16 km na lang. BGC na tayo. Hey, let's go, Riders! Let's go! Let's 10 km. Almost half na tayo. 10 km. Puro lakad na yung 10 to 11 km. So yung 1 km lakad lang yun. km. Ilan na lang? 9 km na lang. 1 hour and 42 minutes. 9 km. Subay na ako nito. km na tayo. Pinupulikat na ako. Tapos naiihip ako. Labay lang. Ano na lang. 7 km. Malapit na lang yun. Pero puro pa ako. Need natin magpa-spray. Because namamanid na siya. Thank you po. BGC. km. Ilan na lang? 6 km left. Stop na. Pinupulikat na ako. Plus 2 km. Opa. Plus 2 km. Pagtigpus na lang. Sakit. 20 km. Plus 1 km na lang. Let's go. Ah, shit. Puti. Yung sapatos ko. Nakikita ko na yung finish line. Konting push na lang. Ito. Finish line na tayo. 3 hours. Yes. Congrats guys, congrats! Oh my God! 21K. So proud.